Tapi gua kalau nggak kemana-mana nggak dapet rezeki. Banyak bener penghasilan hari ini. Nah, kebetulan, Dong, Dong, ini dah. Abang minta tolong beliin rokok sebungkus warung depan ya. Norai menghibur Anda. Alhamdulillah rezeki hari ini. Dompet udah kayak lepeh begini nih, tapi isinya nih Pok, kopi, Pok. Ya, bentar. Usahanya ini. Awan utang masih segini gak belum gajian. Lah, sini kepala gua. Mana nyari duit ini gua. Mumet, mumet ini mah. Mantar malam kondangan lagi. Arisan belum bayar gua kalau begini. Menunggak lagi 2 bulan. Mana ya gua ya? Apa gua ke rumah si Juki baik kali ya? Punya simpanan kali ya? Waduh, gua pinjam aja simpanan ini. Ah, gua ke rumah si Juki dulu ah. Siapa tahu dia ada. Kalau ada lumayan buat tambah-tambahan. Tuh, Bang, kopinya. Ya, Pok, makasih, Pok. Enak nih ngopi nih, suasana gini nih. Wah, mantap. Kemana tuh bocah? Gua suruh beli rokok, belum juga nongol batang hidungnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari mana, Bang? Dari rumah mau kemari. Itu Ben ada di rumah ini. Iya, ada perlu apa ya? Ini gua mau minjem duit. Tahu baik saya dapat borongan ini. Ya, pantas lu lebih banyak banget itu. Iya ini. Gua lagi ada perlu ini mau minjem duit sama lu. Ya, pusing ya. Nah, minjem duit 200 gua ada butuh ini. Kapan mau ganti, Bang? Ya, 2 minggu lah, minggu depan lah gua ganti. 200? Ya 200 lah, yang banyak-banyak ntar susah lah gua gantinya. Bener deh? Iya. Yaudah deh. Jangan Ya. lupa ya. Ntar minggu dah, minggu depan gua sama. Ya. Ya. Makasih ya. Siap. Deh, baru juga aneh megang duit. Ada gue lagi yang minjem. 200 lagi nih. Mana lagi nih gue nyari ya? Belum ada ini. Aduh. Aduh, lagi banyak duit begini mah. Mau lagu apa gak udah enak baik. Mau ke sono kek, mau kemari kek. Aduh, tenang buat ini pikiran gua. Oh. Aduh. Wah, gila tuh. Apa ini sih dia? Leng, Oi, ngapain lo di sini? Ngopi gua, ngapain lu kemari lu? Orang gua ada perlu sama lo. Mau perlu apaan lu sama gua? Biasa, lu punya taruhan ora? Taruhan, taruhan dari mana gua? Kata Ben, lu ada taruhan itu gua mau pinjam. Lu masal kemarin kan lagi butuh doang sih sama gua. Ya karena temennya sama lu doang kan temen gua. Gua lagi ada butuh nih. Buat apa lu? Rombongan lah gua sama kondangan ini. Butuh berapa duit sih lo? Kalau ada mah 200 lah gua pinjem dah. 200. Iya. Kapan lu mau bayaran tadi? Minggu depan dah. Bener lu ya. Iya, minggu depan. Sekarang kan gua udah ada kuliah gue sekarang. Kalau nggak dibayar, gua bungain lo. Iya. Asal jangan bunga bangkai, Be lah. Ya ilah, lu sampai ngumpet begitu. Lah, itu kan duit itu banyak banget, Bleng. Buset. Lu duit banyak begitu ngakunya harus punya baik. Lantas be lu mah. Kalau duit gua banyak juga pengen baik. Ibu kebedak bayi bae. Ilah, lama amat sih ngambil segitu doang, Kak. Lengket banget ini duit, baru ngambil dari bank. Bangunan. Lu awas kagak bayar ya. Ya, tunggu ganti. Ih, lu takut banget lu sama gua lu. Lu mah kan kalau minjemnya doang sama gua, bayar mah ora. Ditagih be, gua molor, gua kayak karet. Yaudah, gua pulang dulu ya. Mana Pokoknya lu? Minggu depan ganti. Gua Nanti ya. dulu. Ya. Oke. Ya. Makasih ya. Ya. Bingung dia orang pada. Wah, giliran be lagi butuh mau ke gua larinya. Datang ada perlunya doang belum duit. Bukannya di jalan di tengah muara, setiap hari mencari makan. Eh, Bang Dul, mau kemana? Mau ke rumah si Tadin. Ngapain? Gua mau nagih utang ke dia nih. Nagih utang. Ya, Lah, sama kemarin juga dia minjem duit sama saya. Bilang sih katanya hari ini dia mau bayar. Dia ada gak di rumahnya nih? Nggak tahu. Gua mau nagih ya ke rumahnya. Udah, kalau begitu bareng sama saya. Yuk. Bang Bil, Bang Bil, Hah? Bang Tadin ke rumah. Bang Tadin, mana orangnya? Kebetulan ada di rumah. Ayo. Tadin nggak ada di sini nih. Ada di ngapain ya? Aduh, ini amat ini ya. Din, Ah, guys. Lu peredongan begini loh. Ya gua dingin banget ini ya. Ah, Akal-akalan situ bae lagi. Utang lu gimana nih? Aduh, lu tega amat lu maghrib-maghrib begini lagi utang. Ya, Din, namanya utang mah harus dibayar, Din. Udah kosong, Beng. Janji ya harus janji, Bang. Gimana tuh, Juk? Emang gua lagi kosong nih. Aduh. Lu kan udah janji hari ini, Din. Janji itu adalah utang, utang harus dibayar. Ya gua juga tahu, Beng. Temen udah gua usaha ke sana sini orang dapet. Gimana? Lu mah kebiasaan sih. Asal lu tahu, Din ya, nanti lu di akhirat bukan gua nih yang nagih. Beng, udah kenapa takutin gua apa? Lah, makanya lu bayar utang. Kapan lu bayar? Emang gua orang punya duit bagaimana tuh? Wah, udah beres dah kalau begini, Bang. Nanti dah bulan depan dah ya. Lama amat. Bang. Minggu depan gua nyari kuliah dulu. Hah, udah beres. Ini mah kalau begini mah. Wah, gua balik bae dah. Yuk, Nah, bagaimana Yuk, tuh? balik. Tega lo sama gua lo. Ya, segala pakai maghrib kayak utang. Suwe.